Kepada Dodo, kekasihku. Apa kabar, Ai? Udah lama kita nggak ketemu. Ai harap kamu tetap sehat dalam lindungan Allah. Bersama surat ini, Ai mau cerita yang mungkin kabar buruk juga buat hubungan kita. Selama abang pergi ke kota, Ai dijodohin sama beh Ai ke orang lain. Nita, lu mau rumah kita disita? Tepat sekali. Gimana? Ada kan? Belum ada, Dok. Gua aja 2 hari makan mie mulu. Ai nggak mau. Kok ngapain sih gua udah muka geradagan begini? Kayak permukaan gua. Kenapa lu? Ya Allah. Jangan-jangan ini karma gua ya, ngatain lu, lupain lu kemarin. Ikut saya ke studio rekaman yuk. Ya udah, Bu, tapi saya nggak ada upaya. Aku tak cinta kepadamu, ku tak sayang kepadamu, ku tak cinta kepada dirimu. Aku tak cinta kepadamu, ku tak sayang kepadamu, ku tak cinta kepada dirimu. Kagak bisa nih kita kayak gini terus-terusan nih. Kenapa? Ya, betul. Pemasukan kagak, duit kas kagak. Masa mau begini baik sih? Gue ada nih. Apaan? Jadi orang kaya, biasa. Maksudnya? Jadi dia kerjanya keluar kota. Tuh harga sendalnya aja 500.000, bro. Ini lumayan tuh kalau kita beli elektrik. Rumahnya sepi? Ya sepi. Itu pagar siapa di bawah? Pagar dari sono, Bang, lompat ke sono ada. Ah, yang belum maling ini mah. Iya, emang dia maling, Bang. Dia maling, Bang. Iya, dia maling. Penolong lu ya? Buset, sembarangan lu. Ini gua habis disuruh orang nangkep ular. Nih gua dikasih upah tuh. Itu lagi nih. Apa? Gua baca pikiran lu. Apa? Lu mau kawin sama perawan tapi nggak jadi kan? Buset, sok tahu lu. Ya, setan lu ya.